Lindani kaloku. Khawuleza kaloku nawe. Kutheni ukwazi ngathi uyoyika nje? Kodwa i-Highmas light zilayite qhash kumhlophe indawo yonke. Hey. Akho safe kwezinsuku. Noba ngakho ezo lights. Hey, ewe nkunku. Ewe ke. Nangona isekhona ke le crime. Kodwa urhulumente wephondo le-Eastern Cape uyazama yena uyilwa. Kangangokuba ezinye iziganeko sithothile kancinci kwiidolophu ezileqela. Ude wanika umzekelo wezo ndawo ke uPremier Oscar Mabuyane ngela xesha esenza intetho ye-State of the Province address eBhisho. The latest crime statistics for the Eastern Cape shows encouraging progress in several high-impact categories. Murder has decreased by 21.5%. Attempted murder declined by 16.2%. And aggravated robbery and also decreased by 20%, signaling that all our intensified crime-fighting interventions are beginning to have an impact, particularly in major hotspots like Mthatha, East London, New Bright, KwaZakhele, Lusikisiki, Katyana, Ngcobo. Unyanisile uPremier, sehlile nyani iziganeko zokubulala kwezandawo. Oh, asisebenzile kodwa amapolisa ezo aramsa soloko kaloku sizithuka. Hey, Khanimeni kaloku insuku zinkile ngo. Khe siphumule nje kancinci. Kudinekile kutandazi nje Christmas. Hayi, qale masambeni. Masizameni sekufutshane ngaphambili. Cha uthi uDiya asabhidwa yile GBVF. Njengokuba ezinye iziganeko sisihla nje yona iyonyuka intingela phezulu. Kaloku imbangi yalonto kaloku ngoba le GBVF yenzeka phakathi emakhayeni ethu ingabonwa. Nathi ke singayixeli. That's why ke besithi GBVF thrives in silence. Hey, into endiyithandileyo kukuyiva kule sopa kukuba ukwahla kwezi ziganeko zolwaphulo mthetho kwenze neevenkile. Ngiyazikhumbula masizavenkile sazivaliwe. Mthatha. Eziya zazivalwe kuba kwakufuna le protection fee. Hayavakala ke ngoba noko ziphinde zavuka. Abantu mabaqola. I-NIU ayizuphuma kwezindawo. Kenda babona abanye pha eMthatha befuna ukwenza itoyitoyi ye-shutdown. As long as sisene extortion eyenziwa zi-extortionist, i-NIU izawuhlala pha, i-TRT izawuhlala pha to reinforce the work yamapolisa. Uthiwa kaloku mamelani, uPresident Ramaphosa ude wasivuma isicelo sethu siliphondo ukuba athumele amajoni azokuthethelela kule mfazwe yokulwisana necrime equka nokubiwa kwemfuyo yethu nokuphazanyiswa kwenkqubela phambili yeproject. Sibulela ke ngoba noPresident evumelene into kokuba nathi masongezelwe lo mcimbi wamajoni. Sasicele kudala into ba amajoni makaziswe apha. Sifuna amajoni asincedise ukulwa ne-stock theft. Ingakumbi phaya kulaa ndawo yasemampondomiseni kuqumbu Tsolo ukuyoqabela phaya kwaBhaca. Sifuna ulwa naloo nto ye-stock theft ngelona hlobo olungummangaliso, and amajoni will strengthen umsebenzi wamapolisa ukunqanda loo nto. Amajoni sifuna uwabona kwezi sites zezi catalytic project. Azawujikeleza phaya akazi kuwe, uyawugileka kuwo wena xa ufuna wona. Akazanga kuwe amajoni ayogada inkqubo zikarhulumente. No project karhulumente mayiphinde imiswa zi-extortionist, imiswa ngabantu abafuna into esingayaziyo. Hayi ke impumelelo ekulwiseni necrime iyabonakala. Ayabonakala. Loo nto iza kudala imo entle so that siqhubele phambili sithrive kuzo zonke iinkalo zobomi bethu e-Eastern Cape. Futhi nee-investors izakuhlala nemisebenzi ngokunjalo. Ewe nkunku. Siyeke uphila nobomi bentshontsho kwezindawo sihlala kuzo. Kubuye nobuntu. Masiyibambe ngolo. Hayi masibambe. Time to thrive is now. Ubusazi ukuba urhulumente utyale i-405 million randi ukubeka esweni emini nobusuku ohola bendlela i-freeway management system ngeekhamera ezikumgangatho wehlabathi kwiindlela ezithile.
Ukubheka phambili, urhulumente weMpuma Koloni uzibophelele ekuxhaseni ngakumbi abagcini mthetho, andise ubambiswano noluntu, aqinise neenkqubo zokuthintela ulwaphulo-mthetho kuba esazi akukho luntu lungaba nempumelelo xa luthi luhleli nje lusoyikisela ubomi balo. Ngethuba ewisa intetho yobume bephondo, inkulumbuso uLubabalo Oscar Mabuyane ukwakhuthaze umasipala ukuba bazeke mzekweni bafake iikhamera kwiidolophu zonke ngelinge lokulwisana nolwaphulo-mthetho kweli phondo. Eastern Cape, home of legends.